Thaum koj muaj ib tug hlub zoo lawm, koj hu nws koj caum caum nws los nws niam hais tias nws tsis khoom teb koj li, es nws khoom es nws mam hu koj rov qab. Es koj niam tos ib xuab moos dhau ib xuab moos, niam dhau mus ua hnub, hnub niam dhau mus ua hmo, koj rov caum nws los nws niam hais tias kom txhob caum caum nws, nws muaj hauj lwm ntau ntau, es nws khoom es nws mam hu rau koj. Leej twg ntsib tus hlub zoo li no thiab leej twg ntsib tus txiv ho zoo li no thiab. Yog leej twg ntsib tus zoo li no no, kuv ntseeg hais tias tej zaum nej yuav muaj txoj kev tu siab ntau heev li os. Cov viv ncaus, thaum lawv tham nej ces lawv yeej pom nej tshiab tshiab zoo li lub paj uas tawg tshiab, tus maum twg los xav ntsauv os. Tab sis thaum nej mus yug tub yug kiv rau lawv, es lawv mus pom tus sab nraud zoo tshaj nej lawm ces nej ua zaub ua mov qab los lawv hais tias tsis qab. Ho nej pw xam tej yam ntxim twb yuav ua tau rau nej tus hlub tus chua los lawv niam muab nej piv zias tias nej niam tsis zoo li tus tod tus pem no cov viv ncaus. Es kuv hais rau nej hais tias txiv neej ces thaum yus tseem nyob rau ntawm yus niam thiab yus txiv tes ces ciaj tuag los lawv niam yuav ua kom tau yus li os. Lawv saib yus rau lub chaw sam xeeb thiab lawv nyiam yus tshaj plaws li. Lawv yeej tias ntiaj teb no lawv tau yus ces lawv yeej tsis tham niam yau thiab lawv yeej tsis yuav lwm tus li lawm. Tab sis txiv neej ces lawv dag xwb os. Koj los yeej tau nws, koj qub zog lawm koj muaj me tub me nyuam rau nws ces koj khwv khwv koj tsis nco qab los tu koj tus kheej ces txiv neej yuav mus pom tus sab nraud zoo tshaj koj los cov viv ncaus. Leej twg tau txoj kev no ces leej twg thiaj li nkag siab os. Es kav tsij los yuav yam zoo rau koj siv os. Ntawm no yog Meb Anali lub xaj npum, lub xaj npum Ntxwv Chaw Mos kom koj txhob tsw ntxhiab txhob tsw phem os. Es nws yog ib lub xaj npum dav kij zoo heev li os. Es leej twg ho xav laib no los kuv muaj xa rau nej rau txhua lub nroog na. Lub no yog kuv lub xaj npum os.